Anton Tammar oleks mul bussi maha. Ajavõttu poisid peab minema praegu teisele poole. Muidu me ei saa tüdrukutel aega kirja. Nii. Tüdrukud, tehke paar võidumist liigutus, siis hakkab suve, sest kohe te saate vette minna. Võib vette minna. Võib vette minna. To water. Nii. Ajavõtt on valmis, jah? Aga kus üks meil ahki kõik on olemas? Jaa. Võistlejad kohtadele. Autostop, rada 2 peab õla vette saama. Kohtadele! Võib kaasa elada. Riinul jalad. Siin on lubatud ka siis erilised peakatted ja parim peakatte leiab ka kindlasti tunnustus.